Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na, 2023 ning, January shata praw 4 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kaw nna tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Lashu kaw bu hkawm masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni a majaw, hkrun lam hkawm masha ni yakhak lam law nga ai shiga. Loi Je lusha seng langai kaw na tsa mari lu ai masha ni asak si sum mat ai shiga hte kaga sawk tam da ai shiga ni hpe na lu na re. Mungmyit Sinli ga Lashu myu Pru Shang Myen Hpyen Gumshem dap shagyi kawn, bu hkawm masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni a majaw, bu hkawm masha ni yakhak hkrum ai lam law wa ai hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kawn Lashu mare koi lam, Inai mare mahkrai, Tangyang sa lam, Muze sa lam raw ni hta shagyi tawn nna bu hkawm masha ni hpe mungchying masat jep ai sha n-ga, sengke tupau ni, mawdaw kata hte lata lang hpung ni hkan na sumla ni du hkra laja lana akrit akrai sawk jep ai lam ni galaw nga ai nga nna Lashu ginra masha langai tsun ai. Hte madung jep ai gaw mapungdin hte hpung rai nga ai, hte malap kawta zawn re ai ni, a gaw hkumhkrang gaw kaba di na, 17, 15 re mapungdin rai n lu shi zawn re ai ni, grai jam jau ai hku rai nga ai, mapungdin lawm yang gaw PDF nga na bai tsun ra shagun ai lam ni mung hkrum katut ai. Kalang lang rai gaw ndai, shanhte Myen Hpyen la ni tsa nang na yin, dai htaw ai mawdaw la ni hpe mung yit ai lam ni nga ai. Sa sa wa wa gumhpraw hpyi rai nga lang shagu nga yang gaw, dai mawdaw la ni mung, tin pye ten ni gumhpraw n lu jaw ai ten ni hkan yang, shanhte a rung rai ni yawng sawk jep na shayak ai zawn re ni nga hku rai nga. Myen Hpyen Gumshem dap kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu ai hpang kaw nna, Mungmyit Sinli ga ginra nga ai Lashu, Guhkai, Muze, Namhkam ginra ni hta sha n-ga, Jinghpaw mung ginra shara shagu ngu na daram hta, shagyi ni hpe jat nna hkrun lam hkawm masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni galaw ai sha n-ga, mara kata rim woi mat nna masha ningkang hku majan ginra ni de woi hkawm ai lam ni mung galaw nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Sinlum Bum ginwang Loi Je myu lusha seng langai kaw na tsa mari lu nna, asak si sum mat ai masha marai 10 du nga sai hte, marai lahkawng gaw sisi hkam la nga ding yang re hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai asak si sum mat ai ni gaw tsa hpe, Loi Je myu lawk masum kaw hpaw tawn da ai lusha seng langai kaw na mari lu ai re lam chye lu ai. Ya aten dai seng madu hpe Myen Hpyen Gumshem balik dap ni kawn rim jep joi nga ai rai nna, tsa shadu ai shara ningpawt hkridun lam ni hpe mung, naw jep nga ai lam galaw nga ai hpe, ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Chye lu ai gaw, tsa gaw Manmaw de na lu ai tsa, shadu ai tsa she nga gaw, Manmaw de na mu zing sai, ndai kaw na mu zing ai nga tsun ai, shanhte naw sawk sagawn tam ai ya, nga nna shi ai hpa nga mu n tsun ma ai, shanhte naw jep ai sha nga taw ai. Dai lusha seng kaw na tsa mari lu ai ni gaw, akajawng sha myi mam myi n mu wa ai hte, nsa sa n hkru wa ai kumla ni byin wa ai majaw, Loi Je mung shawa tsi rung kaw sisi hkam la nga ai aten, asak si sum mat ai rai nna, asak si sum mat ai ni a moi mang hpe, ya aten Nmawk mung shawa tsi rung de ga lajang jep joi ai lam galaw nga ai hpe shi sawk Munja tang madun da ai. Kachin National Congress, KNC, party ningbaw rai nga ai Doctor Kawn La gaw January praw 4 ya jahpawt daw hta Myitkyina hkyuk htawng kaw sharen da hkrum ai kaw na bai lawt pru wa sai re. Doctor Kawn La hpe Myen Hpyen Gumshem dap ni kawn pungma 505 ka ji hte lai wa sai 2021 ning August shata kaw rim zing kau ai rai nna, htawng dam 2 ning masat jahkrat da ai kata, 2 ning garai n hpring ai laman bai lawt pru wa ai re. Htawng dam 2 ning jahkrat da hkrum ai rai tim, lawt pru wa ai lam gaw, Myen Hpyen Gumshem dap kaw na Lun Nyeng Chan Ta Hkwin shaw yet hte shalawt dat ai re nga nna se ang ai nta masha ni tsun ai rai tim, Doctor Kawn La kaw nna gaw, shi lawt wa ai lam hte seng nna media ni san ai hpe htai ya ai lam garai n galaw shi ai re hpe mung chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kaw nna gaw, January shata praw 4 ya shani hta ang ai 75 ning hpring, Lulai ni masat dingsat hku nna, hkyuk htawng ni hta sharen da hkrum ai masha, marai 7000 12 hpe hkyam sa shalawt dat ya ai nga nna ndau da ai re. Ndau da ai hta ya shalawt dat ya ai ni gaw mara amu bai tawt lai wa yang, dai amu a tara hte maren ahkyak la sa wa na rai nna, ngam ai amu ni hpe mung matut hkam la ra na lam ndau da ai re. Myen hpyen gumshem dap kaw nna ya na zawn galaw ai lam gaw, shi galaw sa wa na ra lata poi nhtoi a matu hkyen shajin ai lam mung re nga nna, mung masa maram masam ai ni tsun maram ai lam mung nga ai re.